Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj ywg hmov thiab tshua na. Nej sim saib seb cov niag neeg quav nyuj es tuaj nyob noj pw a. Tuaj nyob noj pw zoo li no xwb na lawm. Nej pom nej cov txiv nej puas hlub os? No yog nej cov txiv na, nej cov txiv uas tuaj nyob tu nyuj na. Noj mov hauv nkuaj nyuj nyob kiag hauv nkuaj nyuj li no xwb na. Tuaj pom lawv li no mas hlub lawv kawg kiag li na. Tsaus ntuj ces lawv pw kiag hoob no na, lawv pw kiag ntawm no, lawv pua kiag lev npog kiag cov niag quav nyuj no ces lawv pw kiag hauv no xwb. Ces ib tug nyuj nyob tom no na. Ib tug nyuj nyob ntawm no. Ib tug nyuj nyob ntawm no ho. Hoob no ces nws tsis muaj nyuj yom, hoob no tsis muaj nyuj kaw ces lawv pw kiag hauv hoob no xwb na. Lawv pw kiag hauv hoob no xwb ces lawv noj mov li no xwb, noj mov xyaw nyuj, noj mov xyaw quav nyuj. Lawv nyob li no xwb na. Yog kawg. Coj nyuj tuaj sib nraus ces zoo li no xwb na, zoo kiag li no. Yog, tseem tshuav peb tug hluas na, tsis tau muaj poj niam na. Tsis xav os. Ib hnub tsis tau mus ev peb khib nyuj rau nyuj ces tsis xav nyob kom ib hnub, tsis xav pub hnub poob. Yog, nquag tiag tiag. Leej twg tau txiv ces tau ib tug txiv tsev zoo na yom. Ib tug tau txiv ces tais txiv tseem kom ntxhais nkauj ces tais txiv ntawd tag ntawd lawm. Tuaj nyob noj li no xwb na. Yog nej cov phooj ywg uas nyiam nyiam nyuj nej pom no ces saib seb nej puas mus nyob noj li no na, ho pab no ces tuaj kev deb, tuaj kev deb tuaj ces tuaj nyob no noj no tiag. Tsaus ntuj ces pw kiag qhov no, pw kiag qhov no xyaw nyuj no, nyuj nyob kiag no xwb tiag. Coj nyuj tuaj sib nraus Loob Xas ces lawv tuaj pom pob, lawv pom pob puag saum cov me nyuam neeg, cov neeg coob coob puag saum no. Ces lawv vim ntaub li no kom phwj tsis pub neeg los saib lawv tus nyuj na. Tib cov nyuj zoo nraug xwb, tus nyuj tom no mas zoo nraug tshaj plaws li na. Nyuj ntshaus ntsho xwb me tub, koj ntsia kuv kawg los. Koj tus nyuj muaj txog plaub qhov ntswg dawb lawm na, plaub muaj hmoo a. Yam kiag qhov hauv qab mas. Yam kiag lub taub hau qab. Qhov yog koj muab kuv txoj xov hnub ib hu plig 30 txiav na. Ua, xyoo tshiab khi txoj hlua rau nyuj ces nyuj twb zoo siab hos. Noj zaub mas me tub, yog tsis noj zaub. Noj mov los noj kiag ntawm chaw pw ne, pw los pw kiag ntawm no thiab xwb. Pw los pw saum cov quav nyuj no xwb. No thiaj tias quav nyuj tiag tiag os. Kho siab heev. Ua luaj li Hmoob sim neej no cas niam, tsis muaj tus yuav wb ob tug tus tub nyuj. Nyob tau hnub no mas kho siab nco poj niam heev. Tau muaj poj niam li ho. Tus nyuj los zoo nraug ho tus neeg los zoo nraug no na. Zoo nraug tiag tiag. Cov no nyuj los yeej xav kom kwv, tus neeg los yeej xav kwv tas li thiab xwb. Txawj kwv npaum nyuj, txawj kwv npaum. Yog, neb mas muaj xwb ntag. Niam ntxhais muab rov, mas kib rov npua txiv leej tub tuaj lawv txhob ntua niam. Ntxhais li kom puas pub rau txiv leej tub xuas. Niam ntxhais txiv leej tub muab rau hmab kib, muab rau npua kib, rau hmab txiv leej tub tuam lawv txog ntua, niam ntxhais puas muab rau txiv leej tub xa. Ua koj mus hais kwv txhiaj txawm me thi saud mog. Sib mus hais, mus hais thiaj li nyiaj yog. Khwv tas tas na, khwv tiag tiag li. Noj mov tso plhuav ces khaws nkaus riam tsuav zaub nyuj xwb, tsuav zaub nyuj tag nrho ces khaws nkaus liag thiab hnab tsaj mus de zaub xwb na. Leej twg yog ub tus xab pas xaws no ces pom ub ces hlub ub na, ub ces hws si laws xwb na lauj. Yuav poj niam rau ntuj. Tus nyob tau kho siab tiag tiag. Mas tuaj rau rau siab noj zaub lawm, tag kis sawv ntxov yuav tau siv dag siv zog lawm, koj puas paub? Koj puas hnov? Xub xub na, xub kom yeej na. Txawm tuaj deb zog tuaj lawm los siab loj na. Ib chim thiaj nyuj seb zoo li cas tso. No mas poj niam zoo ntxhib. Tus txij lawv tus tuaj deb mus tawm tuaj mas lawv tus yeej haib heev kawg li thiab os. Npaj siab saib ub tus no xwb ub, saib yuav nqa li, saib yuav nqa li cas xwb. Los. Nag hmo nej pw ntawm no tsis no mas nej pw hauv nkuaj nyuj na. Cas nej tsis pw nkuaj nyuj no? Nkuaj nyuj no ntshe lub na. Tuaj nyob ob peb hnub ces tuaj nyob li no xwb na. Tab sis nkawd kuj hais tias nkawd xav nyob kawg, rau qhov tias yus nyob puag nram no li no mas muaj muaj hluas nkauj los pem uas tshav pob pem los thab nkawd kawg thiab no nkawd hais na. Mas nkawd cav kho siab heev tsis xav mus tsev li. Txhob siab me na me tub na. Txhob ntshai na, txawm tias nyuam qhuav nrau kiag tag nrho, puas tau muaj ib hlis no ne? Nyuam qhuav nrau kiag tag nrho ho tsis tau muaj ib hlis los tab tom ib hlis no kiag xwb los txhob ntshai na. Txhob siab me, yeej meem siv zog kom thauj thij li yus keej, thauj thij li yus ua tau, thiaj tsim nyog koj tus tswv niaj hnub niaj hmo de zaub koj noj lauj me tub lauj. Lawv tshaj heev nej cov nyuj sib nraus no na. Cas npaj no nyiaj lawv cov ho tsis tuaj li os ub? Yog tshaj tsheb los, tshaj tsheb los wb pais. Yog tshaj niag maum lawm los? Yog tshaj niag maum ces tsis coj tuaj ces tsis pais los. Nyob kev hnab me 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 ntawm no. Noj zaub qab tas tas li. Qab los kawg lawm. Kev noj kev xav tswv yim lawm yog. Noj mas tsis hais tias noj zaub mus ua quav, noj zaub mus xav tswv yim, tag kis yuav kwv sab twg ua ntej. Tuaj nyob noj no na, pawg lug na, ob tug li no na. Ob tug nyuj pw ob sab na, ces nkawd pw kiag hauv kis nruab nrab. Noj mov noj kiag hauv kis nruab nrab xwb. Coj nej los saib li no xwb na, lwm zaus muaj dab tsi mam li thaij tso nej saib dua na.